A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Amma ba'd. Kita sekalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah masih memberikan kepada kita nikmat-nikmat yang begitu banyak, yang tidak akan bisa terhitung nikmat yang Allah berikan kepada kita sekalian, terutama nikmatul iman, nikmatul Islam, nikmatul ihsan, juga nikmat diberi panjang usia, diberi kesehatan, juga nikmat dijadikan umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu, beliau mengatakan di dalam kitab An-Nasaihud Diniyah wal Wasayal Imaniyah halaman 50, cetakan Darul Hawi. Beliau berkata, wa minal ghaflati, dan adalah tetap dari sebagian tanda lalainya hati, tanda pohona hate urang ka Gusti. Cirina nu kumaha ciri jelema nu poho hatena ka Allah? Tentu ada tanda-tandanya. Di antara salah satu tanda hati ini lupa kepada Allah, yaitu hati yang ghaflah, ya. Tandanya alla yuksira mujalasatal ulama ibillah wa bidinih. Di antara salah satunya adalah tidak memperbanyak berkumpul dengan ulama-ulama Allah. Ciri jelema hatena keur poho ka Allah, tanda orang yang hatinya lupa kepada Allah, dia tidak mau memperbanyak duduk bareng dengan para ulama Allah. Cedaek ruang riung jeung para ulama. Aya ulama ngariungna ayana di mana? Di pasar, di mall, di wisata, sane di majlis alias naon atuh mau ngaji gitu. Jadi lamun urang teu daek ngaji, teu daek ruang riung ka pangaosan, ciri hate urang teh keur poho ka Allah. Kumaha lamun urang maot keur poho ka Allah? Naudzubillah min. Sedengkeun mata ala ma asya wa husyira ala ma mata. Matinya seseorang tergantung ketika hidupnya. Umum, ini kita berbicara secara umum, aghlabiyah, umumnya, rata-ratanya, ya. Matinya seseorang tergantung ketika hidupnya. Dia ketika hidup itu banyak duduk sama siapa, banyak berkumpul dengan siapa, banyak berteman dengan siapa, ya. Apa kebanyakan yang dia lakukan ketika dia hidup? Jika dia ahli, ya, ahli hadir majlis taklim, insya Allah, ya, meninggalnya sedang hadir majlis taklim, sedang mengaji. Kalau orang tersebut ahli kebaikan, insya Allah meninggalnya sedang melaksanakan kebaikan. Itu yang kita harapkan, ya.
Dan bahayanya orang yang merutinkan kepada keburukan, dikhawatirkan dia mati ketika melakukan itu keburukan. Dikhawatirkan orang yang merutinkan kemaksiatan, dia menjadi rutin perbuatan maksiat, dikhawatirkan dia mati sedang melakukan maksiat. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan kita semua dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian wa husyira ala ma mata. Kelak di akhirat orang itu akan dikumpulkan bagaimana ketika matinya. Kalau ketika matinya dia mengingat kepada Allah, berzikir kepada Allah, maka kelak di akhirat akan dikumpulkan dengan orang-orang yang ingat kepada Fir'aun. Ingat ke pangeran Fir'aun, te Abu Jahal, te Abu Lahab, te Qarun, te. Ketika orang matinya sedang ingat kepada Allah, dikumpulkan kelak di akhirat dengan orang-orang yang ingat hatinya kepada Allah, yaitu para kekasih Allah. Maka usahakan ya, kita sekalian terus perjuangkan untuk menghadiri majlis ilmu, majlis para ulama ya. Apalagi zaman sekarang, apalagi ya, kalau kita nggak ngaji, waduh, sudah hancur hidup kita, hilang keberkahan hidup kita, nggak bakal berkah hidup kita ya. Itu jadi tanda orang yang lupa hatinya kepada Allah, dia enggan untuk memperbanyak mujalasatul ulama, duduk bareng dengan para ulama-ulama yang mengenal Allah, ulama-ulama yang hatinya penuh rasa takut kepada Allah. Al-mudzakirina bi ayyamihi wa alaihi wa wa'dihi wa wa'idihi. Ulama-ulama yang istiqamah di jalan agama Allah, ulama-ulama yang mengingatkan tentang nikmat-nikmat Allah, tentang janji Allah, tentang ancaman Allah. Sebaliknya yang tadi, jika dia matinya sedang tidak ingat kepada Allah, dikhawatirkan kelak di akhirat dikumpulkan dengan orang-orang yang tidak ingat hatinya kepada Allah. Dikumpulkan jeung Fir'aun, dikumpulkan jeung Qarun, naudzubillah min dzalik. Lain hatina urang geus eling ka Allah, ieu teh urang ngaji teh hayang supaya bisa eling ka Allah nya. Dah hayang eling ka Allah teh kudu make mujahadatun nafsi, karek rek ngaleungitkeun poho ka Allah nage kudu perang, kudu perang, rek diuk di pengajian kudu perang heula teu? Perang heula, kudu perang heula. Pan bedanya namun urang digawe diuk di toko 8 jam ge kuat, leres digawe 8 jam ge kuat, diuk di pengajian 2 jam ge wastagfirullahaladzim, wah geus perang 3 jam ge wah geus perang, leres teu? Lamun ngobrol 3 jam 4 jam teu kudu merangan hawa nafsu tama ngageleyeung we, ngageleyeung teu kudu merangan hawa nafsu, tapi rek ngaji bujang-bujang ngamakeun karek hayang nyaho kana bener kana salah ge ulu ieu teh perah nafsu teh. Leres karaos ku sadayana kitu we raoskeun karaos duh ya setengah 8 inget wae kana jam teh teu we diomongkeun mah ya, ingat wa duh ya jam setengah 8 can ngeusan. Perang, padahal tempat majelis ilmu itu Riyadul Jannah, taman surga. Anehnya orang mah ai taman surga teu betah. Nah, keun kitu teh urang teh lumayan sakieu ge nya.
karek hayang ngaleungitkeun poho wae geus hese, komo mempertahankeun teu poho ka Allah beuki hese. Ya mah karek hayang daftar jadi jelema nu teu poho geus hese. Pan ciri jelema nu poho hate ka Allah teh teu daek ngaji kitu eta mah. Ya singkat padatna mah kitu. Di mana orang terdaik ngaji ketika kita tidak mau tolabul ilmi, tidak mau kumpul dengan para ulama, tanda hati kita sedang lupa kepada Allah. Orang karek daftar hayang eling ke Allah, aduh, nya tantangannya berat. Padahal di titah naon tidak diukungkul, di titah naon diukungkul, calik wungkul, duduk saja. Dengerin nasihat, itu berat karena setan nggak ridho, setan nggak senang melihat orang-orang yang hadir di majelis taklim, majelis ilmu, nggak senang setan, terus digoda oleh setan. Kadang-kadang hadir sih hadir, cuman pikirannya oleh setan digoda, pikirannya sudah di rumah, wah macam-macam, nggak pikirannya, matanya digoda oleh setan, ngantuk. Ya ya lumayan masih hadir lumayan ya meskipun mungkin ya pikirannya sudah ada di rumah, sudah di jalan, sudah di pasar, sudah di toko, sudah di kantor, ya itulah godaan setan, menggoda manusia dengan berbagai cara. Mungkin badannya nggak tergoda, nih pikirannya saya kacauin, cina kacau tapi pikirannya ya, cina kusut tapi pikirannya. Tapi kan tadi udah diterangkan teh naon teuing. Nah itulah godaan jangan dianggap setan nggak goda kita ketika kita ada di majelis ilmu, terus digoda. Ya, belum niatnya digoda oleh setan, supaya niatnya bukan karena Allah. Kadang-kadang ada lagi dia itu dikonsentrasi di dalam ilmunya, digoda oleh Allah, tangannya supaya megang HP, buka HP. Keur ngaji teh lain ngadengkeun nasihat lain, bukaan HP. Matak meujeuh geus balik ngaji teh teuing, teu tambah bageut, teu tambah bener hirupna teh. Da keur ngaji nage teu adab. Kalau kamu kan HP, chattingan, WA-an, Facebookan, nah ieu leungit adab dina ngaji. Maka bahaya kalau orang dia hadir majelis ilmu tapi tidak melaksanakan adab-adaban di dalam hadir majelis ilmu. Keur manghaji sakedeung teu make adab, kosong we balik teh. Ya. Tapi kalau kita adab meskipun ngajinya sebentar, kalau adab, masya Allah, kita pulang dari pengajian akan penuh dengan keberkahan yang Allah berikan kepada kita. Amin. Jadi kepada semuanya bil adab, ya kita ngaji ini harus pakai adab, sopan santun. Al muharridina ala taatihi wa ala jinabi ma'siyati bi af'alihim wa aqwalihim. Para ulama-ulama yang ya muharrid, ya yang menekankan, ya yang menganjurkan kepada taat kepada Allah dan menjauhi kemaksiatan kepada Allah, mereka anjurkan bi af'alihim wa aqwalihim, dengan perkataan mereka dan pekerjaan mereka. Cari ulama-ulama yang seperti itu, ya bukan hanya pandai berbicara tapi mereka pandai beramal. Lamun nitah bager kabatur teh manehna heula pangheulana bager. Lamun nyarek kabatur doraka teh manehna heula mupang heulana ngajauhan eta kadora. Nu kitu teangan ulama nu kitu, alias ulama anu istiqomah. Andai kata karena ya Allah, apalagi zaman sekarang ya, masya Allah, orang yang ikhlas itu sulit ya, apalagi zaman sekarang. Ulama yang betul-betul ulama ada tapi memang sulit ya. Hanya kita husnudzon, baik sangka saja sudah. Kita udah baik sangka aja udah
ya, baik sangka kepada hanya para ulama harus kontrol diri. Kita yang kata orang kita ini ulama, kita ini kiai, kita ini ustaz, kontrol ngenteng. Naon nu diomongkeun ku urang tadi dipigawe teu ka hadeap teh. Naon nu dicarek ku urang tadi omongkeun teh dijauhan teu. Da kontrol urang nu anu ceuk batur urang teh tokoh agama, kontrol masing-masing. Adapun kita terhadap ulama harus nonton baik sangka saja sudah, itu ulama kita muliakan, kita hargai. Karena seperti itu. Andai kata Imam Al-Haddad radhiyallahu anhu, wa man lam yajidhum, ketika tidak menemukan ulama-ulama yang istiqamah, sulit untuk mendapatkan ulama-ulama yang istiqamah. Apalagi zaman sekarang semakin akhir zaman semakin sulit cari orang-orang yang istiqomah. Ya, kalau yang pandai bicara banyak ya, tapi yang istiqomah sedikit. Kata Al-Imam Al-Qutb Al-Habib Abdullah bin Alwi Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad Fakir radhiyallahu anhu, ahlul ilmi katsir wa ahlul barakah qalil. Orang-orang yang pandai ilmunya banyak, jelma-jelma nu palinter bisa ngaraji mah loba, nu bisa maraca kitab loba, seueur banyak orang yang berilmu. Tapi wa ahlul barakah qalil, tapi orang-orang yang penuh hidupnya dengan keberkahan sangat sedikit. Kan orang tong goreng sangka kabatur. Ini buat apa? Kontrol ya, ngenteng. Mun urang cek batur ustad teh ngenteng maneh ulah jual atoh disebut ustad ku batur, ulah jual atoh disebut ajengan ku batur. Kontrol ya, kade kontrol. Urang kudu ngaca diri nya, urang teh akur jeung naon anu diomongkeun ku urang teu. Dah kontrol. Faman lam yajidhum, dan siapa orang yang tidak menemukan mereka ulama-ulama Allah, orang-orang yang mengingatkan ketika kita mendengarnya nasihat dia, ingat hati kita kepada Allah. Jangankan ketika mendengarkan, ketika kita lihat saja mukanya dengan penuh penghargaan dan penghormatan dan kecintaan, melihat mereka mengingatkan hati kita kepada Allah. Tangan nu kitu tah sok. Nu tadina urang beuki doraka jadi eureun doraka gara-gara ningali eta. Tah eta. Nu tadina urang gumede jadi tawadhu gara-gara ningali eta ulama. Nu tadina urang ria jadi ikhlas gara-gara ningali eta ulama. Nu tadina urang koret jadi berehan gara-gara ningali eta ulama. Nu tadina urang hasud hati teh jadi gedeh kanyaah ka batur gara-gara ningali eta ulama. Tangan tah ulama nu kitu. Lah hese atuh ayeuna teh. Kadang-kadang nyarek hasud manehna sorangan hasud, kadang-kadang nyarek koret manehna sorangan pangkoretna lain koret deui. Gitu ya. Hanya kita tidak boleh suudzon kepada orang lain. Wa man lam yajidhum, dan siapa orang yang tidak menemukan mereka ulama-ulama arifun billah yang betul-betul ya memperjuangkan taat kepada Allahnya itu karena Allah, dan betul-betul menjauhi larangan Allahnya karena Allah, bukan hanya pandai bicara tapi dengan pengamalan mereka ya betul-betul mengikuti akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka solusinya bagaimana? Imamul Haddad memberikan solusi. Fakutubuhum, kata beliau, fakutubuhum, maka bahwa kitab-kitab mereka, ulama-ulama yang mengenal kepada Allah, ulama-ulama yang cinta kepada Allah, ya ulama-ulama yang hatinya bersih, tidak ada cinta terhadap dunia ya, maka kitab-kitab karangan mereka allati sannafuha, yang telah mengarang mereka
kepada itu kitab-kitabnya. Contoh kitab tafsir Jalalain, kitab Ihya, kitab Safinah, kitab Kifayatul Atqiya, kitab apa saja, kitab para ulama dahulu yang ikhlas hatinya, yang bersih hatinya. Itu karangan mereka. Contoh lagi kitab di Nadhoman buku Buya yang dikarang oleh beliau tadi, ya, yang kita baca itu nadhoman beliau. Dikarangnya dengan keikhlasan, dengan mengingat kepada Allah. Wah, beda buahnya kalau kita baca kitab-kitab mereka. Kata beliau, fakutubuhumul lati sannafuha tujzi an mujalasatihim inda faqdihim. Maka bahwa kitab-kitab mereka para ulama yang istiqamah yang mereka karang mencukupi dari kumpul dengan para ulama-ulama Allah ketika mereka tidak ada. Lain teu aya nyara rumput, aya ngan nyara rumput. Sieun panggih jeung urang teh. Sieun naon? Heuh, sieun katepaan. Sieun katepaan ku teh elingna. Sieun tepa, matak nyara rumput. Ya. Sieun tepa ku hasud urang, sieun tepa ku gumbade urang, sieun tepa ku ria urang, sieun nyara rumput. Nah, ketika kita tidak menemukan para ulama-ulama yang istiqamah, artinya sulit untuk menemukan mereka, maka kitab-kitab mereka cukup untuk apa? Untuk mengingatkan kita. Baca kitab mereka, baca kitab-kitab mereka, mengingatkan kita kepada Allah. Kitab mereka akan mengingatkan hati kita kepada Allah Subhanahu. Kenapa? Karena yang keluar dari mulut mereka disertai dengan mengingat Allah. Kade tau sok baca kitab-kitab jelema nu poho ka pangeran, beuki poho urang teh. Keur mah teh eling tuluy maca nu teh eling, beuki teh eling. Hah? Jangan sampai kita baca kitab-kitab yang orangnya lupa kepada Allah. Orang makan poho ka pangeran tuluy baca di beuki poho deui. Hati orang-orang yang gelap hatinya, ya, dari mengingat kepada Allah. Oh ya, masya Allah, alhamdulillah. Ya, yang diajarkan di pesantren-pesantren salaf itu semua kitab-kitab para ulama-ulama Allah. Itu semua. Dari nahunya, dari sorofnya, semuanya mereka ulama-ulama Allah. Alhamdulillah. Kitab Jurmiyah itu kekasih Allah yang mengajarnya. Semuanya, ya, fikihnya, tasawufnya, tauhidnya. Kita cari kitab-kitab yang karangan ulama-ulama Allah. Aqidatul Awam, Tijan, itu para ulama-ulama Allah yang mengarangnya. Maka ketika kita baca dengan keikhlasan, dengan apa, niat yang baik, insya Allah menjadi obat hati kita semua. Itu menjadi obat hati kita. Tambah bager ningali kitab teh, dan tambah teu bager, ya, tambah bener, tambah hayang eling ka Allah, tambah hayang memperjuangkan perintah, tambah ingin memperjuangkan perintah Allah, tambah kuat melawan hawa nafsu, tambah kuat melawan keinginan syaitan. Nah, itu kitab-kitab yang dikarang oleh para ulama-ulama Allah. Maka diwasiatkan oleh guru kita Buya radhiyallahu anhu. Beliau diwasiatkan oleh gurunya Abu Ya'lan radhiyallahu anhu. Apa wasiat beliau? Mengwiridkan kitab tafsir Jalalain, ya, dan Ihya tiap hari itu wiridan. Wasiat dari Buya Ya'lan kepada Buya, dan Buya wasiat kepada kita seorang muridnya.